Hai angni noktangni manderang, da·alba na·simangna golpoko aganatna am·enga aroba saobarangde golpo aganatarangkoba jeenga mo, jegiparang jechina uarangkoba mitela, indakemingna jemangan gisiko nange kusi ong·e niengachim uarangkoba mitela mo. Da·alni golpode ian na·simangna anga chipu na·katokni gimin aganatna am·enga. Chipu na·katokara mai dake mancha bisi dongjachim, uko na·simangna aganatna am·enga. Joljol aganataina. Changsao pattigipa ra·rongipa pilak chipurangko okamtokemingna bisirangko kraa gita sualtokana chipu mangantinan. Chipu na·katokba an·tangna sualgipa bakko ra·epahana. Ra·emingna songtangchina re·angmitingo ramao chibima damsako nikemingna chibima damsao chi tipchangao, chichango na·tok bang·beako nikemingna ua mikbokbeemingna an·tangna on·atgipa bisiko an·chengo donemingna na·tokrangko cha·jokna kusi ong·e suk ong·e cha·emingna biade an·tangna on·atgipa bisiko donemingna gualpile cha·ahana. Indakemingna kosakchini mikka jimbee waemingna bina on·atgipa bisi an·chengo dongipakode chi banpakangjokna, ka·machi dongsogiparang na·sinchi gamol aro magul dakgipa na·tokrangsa cha·suahana. Indakesa uarangara na·tokrangara da·ona kingking bisi donga ine agana. Indakemingna maibade chipu na·katokde cha·a suk ong·ani ja·manosa an·tangni an·chengo donggipa bisikode am·ahana. Sandeo nikjaemingna ua nokchina jakrara re·angpilahana. Indakesa da·ona kingking chipu na·katokni bisira dongjana. Na·simangba knatokpajokkonba. Indakemingna agrepile mikbokachi an·tangna gam man·giminko, an·tangni gam man·giminkoba basakoba gimatna sokana. Iasan da·alni golpode, kan·dikbea ro·ja, nisoenggipa sakantikon mitela.